Hola, hola, el día de hoy vamos a hablar del significado emocional del bruxismo. Y eso se da porque no podemos comunicarnos de la manera que deseamos. Tenemos algo que callar. Entonces vamos a repetir el siguiente decreto para reprogramar nuestra mente. Permito expresarme libremente sin dañar a los demás. Repítelo constantemente, ve reprogramando tu mente y cambia ese chip mental. Nos vemos en un siguiente video. Bye.